Croeso pawb, noswaith dda. Gobeithio bod chi gyd cael diwrnod dda. A diolch i chi gyd am gofrestru ar gyfer y brosiect Maed Medru Hansh a chroeso i'r seminar gyntaf. Mae'r seminar yna wedi teithlo Rhannu dy stori ti, a mae gan i line-up o panelwyr ffab i siarad i ni heno. Yn y seminar yma, bydd ein panelwyr yn trafod eu stori personol nhw, a sut mae eu cyflyrau yn effeithio ar gwaith a creu cynnwys. Bydd croeso i chi gyd ofyn cwestiynau ar y diwedd. Gallwch chi wneud hyn trwy defnyddio'r chat box, neu go for it, trowch eich camera ar eich mic ymlaen a gofyn ar y diwedd. Dwi'n mynd i dechrau gan ofyn i ein panelwyr heno i cyflwyno eu hunan, just tipyn bach. Ond just tipyn bach amdano fy hun yn gyntaf, fy enw yw Amber, dwi'n 23 mlwydd oed, a dwi'n byw gyda cyflwr neu anabl cudd o'r enw ulcerative colitis, so math o bowel disease. Ac o ganlyniad, dwi'n byw gyda stoma hir dymor fyd. A dwi wedi bod yn rhannu profiadau fi a stori fi ar Instagram a trwy media gwahanol am sbel nawr. Ac o ganlyniad, dwi wedi cael loads of opportunities gwych, cwrdd o loads o pobl gyda profiadau tebyg, a mae jyst wedi bod yn real lifeline i fi, ddweud y gwir. A dwi'n rili edrych ymlaen clywed am profiadau pawb arall hefyd. A just i dweud, safle saff, safle agored yw'r kind of call yma heno, a safle i ni gyd rannu ein profiadau really, a dysgu oddi wrth ein gilydd. Felly, fi'n mynd i gofyn am ein panelwyr cyflwyno eu hunain yn fras. Beth yw eu cyflwr, beth maen nhw'n gwneud fel swydd, beth maen nhw'n hoffi i frecwast, unrhyw beth maen nhw'n teimlo sy'n bwysig. Felly, Mared, ti yw ar yr un gyntaf ar sgrin fi, felly fi'n mynd i ofyn i ti os yw hynny'n iawn. Diolch, haia. Enw fi yw Mared Jarman. Dwi'n actores ac writer, sgwennwr o Gaerdydd. Fi bach yn wahanol, nes i ddim cael ein geni gyda'n anabledd fi. Nes i datblygu namgolwg pan o'n i'n tua 10 mlwydd oed. So mae gen i cyflwr o'r enw Stargot, ac mae hwnna'n fel eye disease sydd yn effeithio'r cefn y llygad ac yn achosi fi i golli golwg dros y mywyd i. So tra bod y mywyd i'n ymlaen, byddai'n colli mwy a mwy o olwg ac yn eventually mynd yn bell. Who knows when, ac sut a pryd a hwnna i gyd. Ond fi'n 26 nawr. Fos yn anghofio beth o oedran fi. Fi'n 26 ac fi wedi bod yn byw gyda hwn nawr am tua 16 o flynyddoedd, ac fi'n gweld sut mae fe'n datblygu ac yn newid a sut mae hwnna'n effeithio fi ac yn effeithio gwaith fi a sut fi'n gorfod fel newid o ddydd i ddydd. Neu stopo fyna cyn bod fi'n siarad am beth. Dim probs, diolch Mared. Dwi'n rili edrych ymlaen clywed mwy. Francesca? Wel, dwi'n 30 oed rwan, a tua 5 blwyddyn yn ôl nes i cael damwain lle nes i torri cefn fi, so dwi'n mewn cadarolwyn rwan efo spinal cord injury. A mae'n fatha dwi wedi byw y dau ochr o, fatha dwi wedi byw bywyd normal, a rwan dwi'n cael darolwyn fi. A dwi dal yn dysgu, hyd ar ôl 5 blwyddyn, dal yn dysgu pethau newydd a hynna. Ond heblaw am hynna, dwi dal yn byw bywyd cweit normal. Ond a dwi'n gweithio'n finance, dwi efo'r un job a be fi efo o blaen. A so dal jyst yn dysgu as I go on, really. Dwi'n cytuno, dwi'n dysgu pob dydd. Yn beth i fy hun ac eraill, really, dwi'n credu. Hollie. Haia, enw fi di Hollie. Dwi yn wreiddiol o'r weithrig, ond yn amlwg yn byw yng Nghaerdydd. Oherwydd y gwaith, dwi yn newyddiadurwr efo'r BBC Radio Cymru.
A dwi'n fyddar, a dydy lot o bobl ddim yn sylweddoli fy mod i yn fyddar, achos dwi'n gallu siarad yn iawn, dydw i ddim yn slurian o ran sut dwi'n ynganu geiriau gysi ngewni efo cyflwr yr enw congenital cytomegalovirus, sydd wedi ymharu ar y nerfa sydd yn mynd o'r clust i'r ymennydd sydd wedi chwalu y rhan fwyaf o onglewi a gysi ngeni efo fo, ond am ryw reswm, dwi'n meddwl mam di drilio mewn bod fi, oedd hi di treini fi mewn ffordd i siarad yn iawn, a gan bod fi'n gallu clywed chydig bach hefyd, dio ddim yn gwneud lot o wahaniaeth o ran sut dwi'n siarad, ond mae'n gallu effeithio fi ynglyn â clywed pobl a y gweithle, bod allan efo ffrindiau, pethau fel la. Okay, so mae rhai o chi wedi toucho arno yn barod, fi'n credu, ond ni rili eisiau sôn am sut mae eich cyflyrau gwahanol yn kind of effeithio chi yn gwaith, cyn sôn am creu cynnwys, ond dwi'n deall bod rhai o chi yn creu cynnwys fel gwaith fyd. Felly Mared, sut mae dy cyflwr ti yn kind of effeithio ti dydd i dydd ac yn gwaith, really? Ie, mae fe'n yn naturiol, mae fe'n effeithio, fi'n siŵr bod chi gyd yn cytuno, mae'n effeithio ar y popeth ti'n neud trwy'r amser, achos bod e jyst yn rhan o bwy wyt ti, so ti jyst yn naturiol yn gorfod wneud pethau mewn ffordd gwahanol i bawb arall, a mae hwnna'n fine, mae just, it's your way. Dyw hwnna ddim yn meddwl bod e'n right neu'n wrong, mae just, dyna reality i ni, pan ni'n byw mewn byd sydd ddim wedi cael ein gynllunio ar gyfer pobl fel ni. So i fi, achos bod yng nghyflwr i newid hefyd, mae fe'n cadw fi ar yn rhaid, achos mae rhaid i fi gallu bod yn malleable ac yn greadigol a newid beth fi'n neud. Oherwydd hwnna, mae hyder yn lot fawr i wneud hefo fe. Ag i fi, oedd unwaith nes i dysgu hyder, achos sa'n siŵr os ti'n dysgu hyder, ond unwaith bod ti'n dechrau ymarfer hyder, falle, nath hwnna helpu'n fawr iawn, achos fel actores, mae'r lot o'r gwaith yn weledol, so fi'n derbyn sgripts, gorfod dysgu i darllen y sgriptiau yna, wedyn pan ti o blaen y camera, ti'n gorfod gallu gweld lle mae'r camera, i dwi'n siŵr bod ti ddim yn edrych mewn iddo fe, lle mae'r actorion arall, beth sy'n digwydd yn y set. Ar lwyfan, mae yna lot o bethau gwmpo drosodd. A mae yn her, ond mae hwnna i gyd yn really, really gyffroes. A dyna'r pethau sydd yn cadw fi fynd. Bydde bywyd jyst yn really boring, os bydde ni jyst yn gallu gwneud hwnna, a ddim gorfod meddwl amdano fe. Fi'n ffeindio fe gyd yn really gyffroes. Mae e'n neud yn waith anodd. Fi'n meddwl bod byw efo anabledd yn waith anodd. Dyw lot o bobl ddim yn sylweddoli. Ond ie, mae fe'n cadw ti'n berson sydd eisiau creu, eisiau neud. Mae gen ti fel massive passion, fi'n credu, os ti fel, yes, fi eisiau neud hwn. Mae fe'n really gyrru ti. So mae'r sialensau yna wedyn yn gallu bod yn rhywbeth cyffroes, heriol, sy'n mynd i newid ti a gwella ti, neu ti'n well yn beth wyt ti. Ond maen nhw hefyd yn gallu bod yn frustrating, a mae'r ddau beth yna'n iawn. Ie, dwi'n hollol cytuno. Ti di datblygu unrhyw tips neu unrhyw beth fel yna mwyn kind of overcome o'r hurdles na yn y safle gwaith? Fi'n meddwl mae siarad a cyfarthrebu yn really bwysig, a fi'n gwybod, yn wedi os ti wedi cael dy anabledd ers ti'n ifanc, mae pobl yn gweud yna trwy'r amser wrth ti, mae rhaid ti gyfarthrebu beth ti angen. A mae hwnna'n gallu bod yn anodd, achos weithiau dydyn ni ddim yn gwybod beth ydyn ni angen. A dim job ni yw wastod i allu ateb y cwestiynau yna. Ond fi'n meddwl, o mwyaf dyn ni'n gallu cyfarthrebu gyda pobl, y gorau medrwn ni, ag bod yn amyneddgar gyda pobl, y gorau, achos fi'n credu mae'n really frustrating bod pobl ddim yn deall ni weithiau, ac yn cael pethau'n wrong, ond o fewn gweithle, fi'n credu bod pobl eisiau cael yn iawn, a mae pobl eisiau helpu. So mae'r cyfarthrebu yna'n gallu bod yn really bwysig. Dyna beth fi'n ffindo, anyway. Yeah, definitely. Francesca, nes di dweud bod ti wedi gwneud yr un swydd cyn
accident ti, felly sut mae peth wedi newid i ti os o gwbl? Wel, achos dwi jyst yn gweithio mewn office, dwi wedi cael mae'n iawn rili, achos mae'r building yn disability friendly yn barod. So, oedd nhw'n angen neud dim newidiadau i fi, ond mi nath o fynd trwy steps o cael occupational health yn involved a hynna i weld os oedd yna rhywbeth o'n nhw'n medru neud. Ond, na, I've had it pretty easy, to be honest, efo gwaith. A wedyn mae gweithio adra yn just hawsach eto, really. Rwli allan o gwely yn y bore, just mynd at y desk. Na, dwi'n cytuno. Ti di datblygu unrhyw tips yn gwaith, neu ti'n cytuno gyda Mared o ran bod yn agored am pethau? Ie, dyna be fi'n dweud, union bethau wnaeth Mared dweud, just, dwi quite agor fatha open person anyway, so mae pob yn neu pob gwrando i chdi a helpu chdi, neu gofyn i chdi os ti eisiau rhywbeth neu whatever, ond na, mae just siarad i bobl yn helpu. Yeah, definitely. A dwi'n credu fyd, sim rhaid i hynny meddwl deud i pawb, neu siarad i pawb, neu roi e dros yr internet i gyd. Like, alle fe bod just un person, neu... mae fe ar sgil yn di. Ie, na, dwi efo 2 person yn office fi, so nhw di fatha y pobl dwi'n deud bod peth i. Hollie, ti di... Beth mae experiences ti yn waith di bod fel? Mae di bod yn gymysg, achos yn eitha ironic, dwi pobl ddim yn sylweddoli mod i fyddar. Digwydd bod, wrth ystwetha, nes i wneud fideo ynglyn â fod yn fyddar ar gyfer diwrnod clywed rhyngwladol. Ac oedd pobl yn amod negeseuon ato fi yn deud fatha, o'n i'n sylweddoli bod ti'n fyddar. A oedd nhw'n deud fatha, so ni wedi gallu gwneud rhywbeth i helpu di. A mae hwnna'n neis bod nhw yn meddwl am hynny, ond weithiau, fel chi'n deud ynghynt, mae o'n anodd weithiau, achos dwi ti ddim wir yn gwybod be i ofyn amdano fo, nes bod ti'n cyrraedd yr heriau yna. Efo fy nghlyw i, gan bod fi'n gallu clywed chydig bach, dwi yn gallu clywed pobl, a dwi yn dibynnu ar darllen wefusau chydig bach. A'n enwedig pan dyn ni wedi bod adra, dyn ni yn dod i headsets o hyd, dyn ni ar Skype a Zoom, a mae hwnna'n rili anodd, yn enwedig os di sign y ffôn ddim yn dda iawn, os di signal ddim yn dda iawn. Ti'n rili yn dibynnu ar dy gliw, a pobl ddim yn sylweddoli weithiau faint mor dyfynol wyt ti ar dy gliw di pan, nes bod ti'n cyrraedd y pwynt yna, mae rhaid ti gwneud galwadau tro dydd. Fel rhan o'n ngwaith i, dwi yn helpu cynhyrchu rhaglenni, rhaglen dros frecwas, dros ginio, a post prynhawn ar gyfer BBC Radio Cymru. A mae yna lot o alwadau, lot o ffôn basio tro dydd. A gan bod ti ddim yn gweld pobl, mae o'n gallu bod yn her. Ond fel y ti'n dweud, Mared, mae'n bwysig, mae'n mor bwysig bod ti'n cyfathrebu. A hyd yn oed, pan ti ar y ffôn efo rhywun sy'n byw ochr arall y byd, a ti'n just dweud, please newch chi siarad yn ewch, neu newch chi ddeud hwnna eto, mae'n ei gymaint o wahaniaeth. A mae pobl fel arfer yn eitha amynedgach ac yn deall pam. Dwi jyst yn dweud, dwi'n fyddar, dwi'n really sorry, nid i ddeud hwnna eto. A fel arfer, mae pawb yn ffain. Ie. Ti'n weld bod cael anabledd cudd yn gwneud pethau'n haws, neu'n kind of mwy anodd o ran kind of dweud i pobl a kind of alluogi pobl i understando beth chi'n mynd trwy, neu beth, I don't know, beth chi'n teimlo? Dwi'n meddwl, mae gen pawb profiad o wahanol bod hynny efo anabledd weledol neu anweledol. I fi'n bersonol, dwi'n meddwl bod yn anoddach, achos dwi wedi cael hyn o pobl yn deud bod fi'n deud celwydd am bod fi'n fyddar, achos dyn nhw ddim yn coelio fi. Yn enwedig pan dwi'n siarad mor glir ac eglur. Mae pobl yn dweud, na, ti'n cymryd mantais, ti'n dweud bod mae gen ti'n anabledd, ond mae wir gennau, ond just pobl ddim yn sylweddoli. Mae hwnna'n her. Mae hwnna'n her hefyd i ofyn am byw ti angen yn y gweithla, sef pobl i ynganu'n iawn i siarad yn uwch, pethau fel la. A pobl weithiau, os dyn nhw ddim yn dall pam, maen nhw gallu mynd weithiau bach yn priclu. Ond cyfathrebu di'r peth mwyaf, dwi'n meddwl. Yeah, definitely. Felly chi gyd yn gwneud content o rhyw fath, neu lle ar gyfer social media, neu ar gyfer Hansh. Sut mae profiadau chi wedi bod o ran creu cynnwys gyda cyflwr? Mared, ti eisiau dechrau eto? Ie, mae fe'n ddiddorol. Fi'n meddwl bod
Mae fe'n rhywbeth really pwerus nawr bod ni'n gallu, achos bod pawb efo ffôn, wel, dim pawb sydd efo ffôn, mae pobl sydd yn ddigon privilege, mae gennym ni ffôn, neu mae gennym ni rhyw fath o gyswllt i'r we, a gyda hwnna, mae lot o bwer. Pan mae unrhyw un yn gallu creu channel, yn gallu rhyddhau bron papur newydd ei hun, fel mae hwnna yn really agos nawr ac yn available. A mae hwnna'n meddwl bod os oes gen ti rhywbeth i weid, ti'n gallu gweud, mae ti'n gallu cyrraedd lot fawr o bobl, a mae hwnna'n ffab. Mae hwnna hefyd yn gallu bod yn really beryglus a really scary. A fi'n meddwl bod pethau fel Hansh yn ffab, achos mae fe'n sort of gwarchod pobl. So fel rhywun sydd wedi cyfrthredu pethau really personol, fi wedi teimlo'n gyfforddus yn gallu gwneud hwnna trwy rhywbeth fel Hansh, achos fi'n teimlo bod fi'n cael yng ngwarchod gan fel beth ydyn nhw, cos maen nhw'n established. Fi'n bach yn fwy preifat ar fel social media fy hun, a herwydd fi'n meddwl bod mae fe'n really scary, ond y mwyaf fi'n gweld pobl yn neud ac yn gweld pa mor agored mae pobl yn bod y dangos sut mae pobl fi iawn yn byw. Mae e'n neud social media yn fwy lle rili mwy cyffroes a cyfforddus ac fi'n meddwl wneud e newid mwy yn y byd na wneud gwael yn y byd, gobeithio. Ie, gobeithio. Mae rhaid dilyn y pobl iawn, os e? Ie, mae hwnna'n wir. Creu'r echo chamber bach neis. Gyda pobl neis. Francesca, sut mae creu cynnwys di fod i ti? Wel, fath yn ystyryd yn y dechrau, dwi'n dweud bob peth ar Instagram i, basically. Fatha yn y dechrau, o fi'n isio siarad lot amdan anabl fi. Ond wedyn, as it goes on, ti'n fatha agor fyny mwy. Mae'n cweit neis achos mae pobl yn yr un sefyllfa chdi, fatha, they can reach out to you a gofyn fatha cwestiynau yna. A mae'n ei chdi teimlo dda bod ella ti'n helpu rhywun arall hefyd. So, mae hwnna'n, dwi'n fatha licio Instagram a stuff fel yna. A wedyn, mae hynna hefyd i dod â lot o chances efo pethau eraill i fi fatha, dwi wedi geithio efo Hansh o blaen a SVC a hynna. A maen nhw o hyd i bod yn fatha, yn meddwl amdan o be fydd hi isio, os mae'n dod i gweithio efo ni, bla bla bla. Ond dwi'n mond efo pethau positif, really, i ddeud amdan. Efo social media, dda weithiau ti yn cael y negas fatha horrible am pobl. Ond ti'n kind of just dysgu ignorio nhw yn y diwedd. Ie, a wneud pethau yn amser dy hun am fi credu fyd ydw kind of peidio teimlo pressure wrth pobl arall sy'n share o lot neu share o ddim. Mae gan pawb stori ei hunain, os e? Ie, mae fyny nhw faint maen nhw eisiau rhannu gyda pawb a be maen nhw ddim eisiau rhannu. Ie. Hollie, sut mae creu cynnwys di fod i ti? Wedi bod yn un bach wahanol, achos dwi'n gweithio lot tu ôl i'r sîn, so dwi'n creu helpu cynhyrchu rhaglenni i byw i radio. A mae gen hwnna lot o waith olygu i wneud yn ymwedig os dyn ni yn creu pecynnau radio wedi recordio ymlaen llaw, neu cyfweliadau llawn sydd wedi recordio ymlaen llaw. A mae yna lot o waith golygu ac i rywun sydd yn fyddar. Weithiau dwi yn mynd yn wrong yn aml, achos mae'r lefel y sain ddim digon uchel, a mae gennau y cynhyrchydd yn llys. Pam bod o mor isel, fi ddim yn sylweddoli, achos bod fi ddim wedi clywed y flipping thing. Ond o ran hynny, mae rhaid ti just cymryd bob dydd fel mae o. Mae rhaid ti bod yn amnenedgar efo dy hun weithiau, gwybod beth i limits ti. Achos weithiau yn sgil efo nghliw dwi yn stryglo efo cadw'n drefnus, neu'n siŵr bod mae gyda'i dyspraxia hefyd, sydd wedyn dwi ddim yn dda iawn efo amser, dwi ddim yn dda iawn efo cadw trefn ar beth dwi'n gwneud bob dydd. So mae hynny yn elfen arall wedyn ar dop y cliw. Felly mae rhaid ti weithiau i faddau dy hun pan ti'n mynd yn wrong a peidio beatio dy hun fyny gormod, achos ti'n mond yn berson, ti'n berson hollol diniawed, mae rhaid ti maddau dy hun hefyd. Ie, dwi'n cytuno. Ond ti definitely yn neud, obviously yn neud hynny yn really dda, achos ti'n
ti wedi colli clywed ti, ond ti'n gweithio ar y radio, kind of, ble dath y kind of inspiration I wneud hynny dod o? Mae'n swnio mor cheesy, ond pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i arfer gwylio pobl fatha Kate Adie, Christian Amanpour, Frontline, yn ymwedig efo pethau fel rhyfel Iraq, Iran, Afghanistan, yn ymwedig ar ôl 9/11, ac o'n i'n tyfu fyny yn gweld y stwff ma'n digwydd. A o'n i isio bod yn rhan o hynny fy hun, o'n i isio bod mewn foxhole yn Beirut yn rhywle. Yn amlwg, efo fy nglywi, o'n i'n gwybod eich nid Warzone oedd y lle mwyaf saff I mi fod. Ond, o'n i dal eisiau bod yn newid y Dewraig. Nes I fynd i'r brifysgol, nes I gollwng, nes I dropio allan o'r brifysgol, hanner ffordd trwy'r blwyddyn cyntaf, nes I fynd I drafeilio. Nes I byw yn America am blwyddyn, sydd yn rhywbeth hollol weird ond amazing, achos nes I symud yna yr un amser a ddaru Trump do mewn fel arlywydd, so oedd y lle flipping bonkers o le I fyw. A wedyn nes I nôl I Gymru I wneud prentisiaeth efo'r BBC, so nes I ddim mynd nôl i'r brifysgol a nes I kind of dysgu a gweithio ar yr un pryd am 2 blynedd nes I mi gael y job efo Radio Cymru. Oes da ti unrhyw kind of words of wisdom neu kind of things you wish you knew when you were younger or would have told your younger self I kind of rannu gyda ni? Dys fi dechrau? Yeah, go for it. Yeah, cool. O ran cyngor, sy'n I ddeud I gael ffydd yn dy allu dy hun, I fadda dy hun, a hefyd I fod yn fwy hyderus, I roi dy hun allan na, achos mond yn y 2 flynedd dweitha yma, dwi wir wedi dod allan yn hun, a di bod yn eitha agored o ran ynghyflwr, o ran pwy ydw I fel person. Felly, swn I dweud peidio cuddiad, just byddwch yn agored, caru'n llawn, gwneud popeth mi wyt ti'n gallu wneud yn llawn, a just joia bywyd. Ie, dwi'n cytuno'n hollol o ran fod yn agored. Mae di wneud pethau lot yn haws. A fel dwedes i'n gynnar, dim rhaid I hynny fod trwy creu cynnwys neu roi dros yr internet. Allai dechrau trwy siarad I ffrind neu siarad I teulu a kind of build o lan ar y ffordd na. Francesca, os gen ti unrhyw words of wisdom? Dwi'n meddwl be bysa fi di ddeud efo hyn cyn damwain fi actually, ydy ddim I fod fatha mor judgmental ar pobl, achos ti byth yn gwybod be maen nhw'n mynd trwy. Ella bod nhw'n edrach yn ffain, fatha maen nhw'n byd yn wrong, ond yna hyd rhywbeth yn digwydd I rywun behind the scenes a hynna, so dwi'n meddwl dyna be bysa fi'n deud efo hyn, really. Na, dwi'n cytuno. Mared, beth fysa ti'n dweud I Mared ifanca? Byddwn ni'n gweud I gadw fynd, pa byth stopo, just keep going, achos dyw pethau ddim yn digwydd fel ti'n disgwyl iddyn nhw ddigwydd, a fi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sydd yn wir pan ti'n mynd yn hun to beth, ti'n ffeindio mas, dyw bywyd ddim actually yn plano mas fel ti'n disgwyl, neu fel mae'r athrawon yn gweithio ti, neu fel ti'n gweld mae fe'n digwydd I bobl arall. Mae'n hollol wahanol, a jyst dim rheswm pam mae rhywbeth yn digwydd I ti sydd ddim yn digwydd I rywun arall, mae fe'n hollol random. Ond I gael ffydd ynddo fe, bod popeth yn digwydd, fi'n really credu bod popeth yn digwydd am rheswm a bod timing yn bopeth. Fi wastad I eisiau mynd I coleg drama I actio, dyna beth o'n I eisiau wneud. Nes I ddim mynd, nes o'n I 25. A mae hwnna'n ffain. A o'n I yn y gwirionedd, o'n I ddim yn barod I fynd cyn. Byddwn I ddim wedi gallu dalio gyda fe. Ond es i'n 25 a hwnna y peth gorau nes I erioed wneud mewn ffordd. So, just achos bod pethau'n anodd ac yn teimlo fel bod nhw'n bell I ffwrdd a ddim mynd I ddigwydd I chi, cariwch mlaen, trust mae fe'n mynd I ddigwydd, falle wneith ddim digwydd fel chi'n disgwyl, ond os ti'n moyn rhywbeth a ti'n barod I sort of weithio mewn ffordd bach creadigol dy hun I gael byddaw. Definitely. A mae'n bwysig pwysleisio hefyd bod wastad help ar gael o ran creu cynnwys, mae Hansh yn mwy nag hapus I helpu yn y safle waith. Mae pobl wastad yn hapus I helpu unrhyw le. Mae yna wastad help ar gael. Mae just angen siarad a bod yn agored I dechrau os
Beth ydych chi gyd yn meddwl yw'r pwysigrwydd o kind of rannu eich stori personol a dangos cynrychiolaeth o cyflyrau gwahanol? Allai hwn fod yn free-for-all, unrhyw un. Dwi'n teimlo bod mae'n pwysig i wneud o, achos ti angen, mae pobl angen gwybod bod na fatha, achos mae yna gymaint o anableddau gwahanol allan yna, a mae pobl meddwl, oh, there's just like, fatha i fi, di efo spinal cord injury, a mae damwain spinal cord injury i pob yn gwahanol. Mae neb efo fatha yr un peth, efallai bod rhywun yn medru symud coesau nhw, ond ma'n dal methu cerdded. Fatha dwi just methu symud coesau fi, maen nhw just ddim eisiau gwneud yn byd. So, dwi'n bod, dyna be dwi'n teimlo fatha mae pobl angen gwybod amdan pobl mewn cadw'r olwyn, ond dwi dal yn dysgu amdan anableddau eraill pan dwi'n gweld pobl ar Instagram a hynna. A o blaen, dwi'n meddwl bys fi'n cymryd fatha any notice o pobl ar Instagram efo disabilities, chos bys fi fatha, oh, I'm not interested in it, sort of thing. Ond rwan, achos dwi efo anabledd fy hun, dwi'n teimlo fatha dwi'n gwrando i pobl mwy amdan disabilities, no? Na, definitely. A mae yna safle fyd i pawb ar gyfer cynrychiolaeth i pawb os e. A fel dweud i, mae yna gymaint i dysgu am pawb. Mae jyst angen bod yn kind of accepting i dysgu os e. Hollie? Sorry. Oh, go on. Na, ni jyst yn ei weid, mae'n mad ac mae 25% ohono ni yn bobl anabl, ond eto, dyn ni ddim yn cael ein cynrychioli yn y cyfryngau. Dyn ni ddim yn, like, your leading ladies fel stori, neu fel, ni jyst ddim yn gweld ni ar y sgrin, ni ddim yn gweld ni ar magazines, ni ddim yn gweld ni ar cover Vogue. Fel, dwi jyst ddim yn bodoli, a ni angen mwy ohono fe, ni angen normaleiddio fe. Mae fe angen dod yn rhan o'n diwylliant ni o ddydd i ddydd, nes bod e'n boring, fi moyn iddo fe fod fel yna. Ac hefyd, fi'n credu bod e'n bwysig, ti'n meddwl bod yr addysg yn dechrau o pan dyn ni'n really, really ifanc. Dyna lle mae e gyd yn dechrau. Mae angen i fe bod yn mor normal, bod neb yn notiso bod rhywun yn cadw'r olwyn ar front magazine. Ie. Hollie? Ie, dwi'n cytuno'n llwyr bod ti'n normaleiddio fo, a bod ti'n gallu eistedd mewn pub neu yn y parc efo ffrindiau ti, a ti just yn siarad allan amdano fo. Ti just yn siarad yn hollol naturiol am... Dwi'n jocio efo ffrindiau fi, dwi'n awful am lyrics cerddoriaeth. So, ti'n gwybod y can Tiny Dancer, Elton John? Yeah. Ac am flynyddoedd, ac o'n i'n meddwl bod yn Tony Danza. Sorry, ddim yn gallu clywed y geiriau'n iawn. Ond dwi'n defnyddio pethau fel yna mewn sgyrsiau ddydd i ddydd. Sy'n bron yn normaleiddio beth sydd dan o fo, sef y colleg Creu yr anabledd. Weithiau dwi'n dibynnu gormod ar hiwmor i trio normaleiddio fo. Ond os mae'n enyn drafodaeth, os mae'n dechrau sgwrs efo rhywun, hyn oed rhywun yn dweud, o'n i'n gwybod bod gen ti hwn. Dwi ddim yn mynd i wneud dim drwg, na di. Na. A dwi'n gwybod amdano fi fyd, o ran cynrychiolaeth, dwi'n cael parti bach mewnol, pryd bynnag mae yna unrhyw fath o cynrychiolaeth, nid just yr un peth o fi, unrhyw beth, achos dwi'n meddwl mae popeth yn progress yndi, a mae'n cymryd pobl fel ni a pobl sydd fel yn y cynulleidfa i kind of wneud y camau i dechrau dangos hynny, i normaleiddio fe. Felly, diolch pawb am ymuno yn ei heno am y seminar yma. Diolch i ein gynulleidfa ac i ein panelwyr. Mae fe wedi bod yn really, really dda. A dwi'n edrych ymlaen am popeth sydd i dod. Bydd yr un nesaf nos fory am 6 o'r gloch gyda Ellis Lloyd-Jones a Elin Williams yn trafod sut i strwythuro fideo. A bydd y link Zoom a'r gwybodaeth i gyd yn cael ei anfon i chi fory eto. Felly, dwi'n edrych ymlaen gweld chi gyd fory, gobeithio. Hwyl!